Laengz zingh Tin-Hungh, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv tengx zuangx mienh muoz doic. Ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou yiem naaiv, mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv mbuo se hoqc taux Gong-Zoh Sou 19 zaang. Mienh muoz doic mbuo mbenc ziangx Ging-Sou zuov jienv aqv, dangh mbuo juangc jienv hoqc bieqc Gong-Zoh Sou 19 zaang oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih norm kuv ziangh hoc aengx duqv daaih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Se mbuo nyei fin-saeng se dongh Singx Lingh. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, dorh jienv mbuo hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, caux Tin-Hungh jiu tong, mienh muoz doic, se maiv zeiz mbuo baamh mienh haih njaaux mbuo baamh mienh. Mbuo nyei fin-saeng se dongh nduqc dauh Singx Lingh, mbuo maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ih hnoi naaiv gengh lengc jeiv haic mbuo aengx duqv daaih gapv jienv doic caux Ziouv gorngv waac, caux Ziouv jiu tong, mienh muoz doic. Ginv longc zuqc deix, mienh muoz doic, doqc sou naaiv ninh maaih deix doqc dorngc la'haaix camv nyei. Yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Tov mienh muoz doic mbuo guangc zuiz, ginv longc zuqc deix. Maiv zeiz yie haih njaaux mienh muoz doic se maiv zeiz. Yie yaac zuqc hoqc, yie yaac zuqc hiuv, yie yaac zuqc caux Ziouv gorngv waac jiu tong nyei, mienh muoz doic. Mv baac da'yietv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh meih mbuo mienh muoz doic zorqv jienv mbuo ziangh hoc caux yie lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv. Mienh muoz doic, mv dungx la'kuqv zatv share, zatv like, zatv subscribe, zatv share mingh bun dongh mv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix wuov, share zuqc mingh bun ninh duqv hiuv duqv haiz. Maaih điện thoại wuov deix, maaih phone, maaih โทรศัพท์ wuov deix, bun haih koi duqv nqoi daaih maaih buonc caux mbuo juangc hoqc Ging-Sou, bun haaix dauh haiz liuz deix Ging-Sou waac, bun naaiv deix Ging-Sou waac haih bingx orn duqv ninh hnyouv, tengx ninh zorqv duqv cuotv you nzauh, zorqv duqv cuotv ninh naanc zingh, mienh muoz doic aac. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo oc, mienh muoz doic, bun mbuo maaih hnyouv qaqv, gapv jienv hnyouv, wuov, hoqc jienv Ziouv nyei leiz-latc mingh oc, mienh muoz doic aac. Hnangv naaic mienh muoz doic, jiex naaiv daaih mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc bieqc Ging-Sou oc. Naaiv Gong-Zoh Sou 19 zaang, mangc gaax ninh haaix nor gorngv oc. Mangc gaax Ging-Sou maaih haaix nyungc haih bun mbuo haih bieqc hnyouv fai oc. Gong-Zoh Sou 19 zaang, domh nzaangc gorngv Baulo yiem E^fe^so zunh doz. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc mienh yiem naaiv, bun mbuo hoqc nyei namv nyei gorngv nyei. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc yaac bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv. Bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou 19 zaang da'yietv yiemc. Aa^bo^lo yiem Ko^lin^to Zingh wuov zanc, Baulo yangh wuov jiex wuov diuh jauv mingh taux E^fe^so Zingh. Yiem naaic ninh buatc deix sienx Yesu nyei mienh. Gong-Zoh 19 zaang da'nyeic yiemc. Baulo naaic ninh mbuo, Meih mbuo sienx Yesu wuov zanc, meih mbuo duqv zipv Singx Lingh nyei fai? Ninh mbuo dau, Yie mbuo liemh maiv haiz jiex maaih dauh Singx Lingh. Gong-Zoh 19 zaang da'faam yiemc. Baulo aengx naaic, Wuov nyungc meih mbuo jiex haaix nyungc leiz? Ninh mbuo dau, Yie mbuo jiex Yo^han nyei leiz. Gong-Zoh 19 zaang da'feix yiemc. Baulo gorngv, Yo^han tengx mienh jiex wuov nyungc wuom nyei leiz se bun cing mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac Yo^han zunh mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh daaih ndaangc aengx maaih dauh nqa'haav daaih. Mienh oix zuqc sienx wuov dauh se dongh Yesu aqv. Gong-Zoh 19 zaang da'hmz yiemc. Haiz Baulo hnangv naaiv nor gorngv liuz, ninh mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox jiex wuom nyei leiz. Gong-Zoh 19 zaang da'6 yiemc. Baulo maan jienv ninh mbuo, Singx Lingh ziouc njiec taux ninh mbuo. Ninh mbuo gorngv cuotv ganh nyungc waac yaac douc Tin-Hungh nyei waac. Gong-Zoh 19 zaang da'7 yiemc. Naaiv deix mienh nziex maaih 12 dauh. Gong-Zoh 19 zaang da'8 yiemc. Baulo longc buo hlaax nyieqc mingh wuov weic dorngh gorngv doz-leiz. Ninh luonx leiz gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei sic kuinx mienh sienx. Gong-Zoh 19 zaang da'9 yiemc. Mv baac yiem wuov maaih deix mienh hnyouv ngaengc, maiv kangv sienx, aengx dorng zuangx daanh Yesu nyei jauv. Baulo ziouc maiv caux ninh mbuo yiem wuov aqv. Ninh dorh jienv sai-gorx caux ninh mingh Ti^laa^natv nyei horqc dorngh, hnoi-hnoi yiem wuov luonx leiz. Gong-Zoh 19 zaang da'10 yiemc. Ninh hnangv naaiv nor zoux duqv i hnyangx, taux Esie Saengv nyei mienh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx, yietc zungv duqv haiz Ziouv nyei doz. Domh nzaangc, Sewaa nyei dorn. Naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 19 zaang 11 yiemc. Tin-Hungh longc Baulo nyei buoz zoux cuotv lengc jeiv mbuoqc horngh nyei sic. Gong-Zoh 19 zaang 12 yiemc. Baulo longc jiex nyei sic jaauv caux ninh torngv lui-houx wuov kuaaiv ndie. Mienh dorh mingh an baengc mienh nyei sin, baengc ziouc longx. Liemh mienv yaac zuqc zunc cuotv mi'aqv. Gong-Zoh 19 zaang 13 yiemc. Maaih deix Yiutai Mienh youh jienv zueih laangz zueih mungv mingh tengx zunc hieh guaiv mienv cuotv mienh nyei sin. Ninh mbuo se mangc gaax ninh mbuo longc Ziouv Yesu nyei mbuox haih zunc duqv mienv cuotv fai maiv cuotv. Ninh mbuo mbuox mienv, Yie dengv Baulo zunh wuov dauh Yesu zunc meih mbuo cuotv mingh. Gong-Zoh 19 zaang 14 yiemc. Maaih Yiutai Mienh nyei yietc dauh sai mienh bieiv, mbuox heuc Sewaa, maaih siec dauh dorn hnangv naaiv nor zoux. Gong-Zoh 19 zaang 15 yiemc. Wuov dauh mienv dau ninh mbuo, Yesu yie hiuv nyei. Baulo yie zieqv duqv nyei. Mv baac meih mbuo ni, dongh haaix dauh? Gong-Zoh 19 zaang 16 yiemc. Maaih hieh guaiv mienv yiem sin wuov laanh mienh ziouc biu mingh nyau jienv borngz hingh ninh mbuo yietc zungv. Ninh mbuo laengh gaengv nyei biaux cuotv wuov norm biauv, yietc zungv mun nzengc. Gong-Zoh 19 zaang 17 yiemc. Yiem E^fe^so Zingh, maiv gunv Yiutai Mienh fai fingx-fingx Janx, haiz naaiv deix sic. Ninh mbuo gamh nziex haic, mienh ziouc aengx jaa taaih Ziouv Yesu nyei mbuox camv. Gong-Zoh 19 zaang 18 yiemc. E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh camv nyei daaih dorng zuangx nyiemc zuiz gorngv ninh mbuo zoux jiex nyei sic. Gong-Zoh 19 zaang 19 yiemc. Zoux faatv nyei mienh camv nyei dorh ninh mbuo nyei faatv sou daaih ndui jienv dorng zuangx mienh buov guangc nzengc mi'aqv. Naaiv deix sou nyei jaax-zinh funx daaih 150 loz-hnoi nyei zinh. Gong-Zoh 19 zaang 20 yiemc. Naaiv kang sic cuotv liuz, Ziouv nyei doz zunh jangv jienv mingh, yaac gunv zoux gunv henv. Domh nzaangc, E^fe^so Zingh lunc nzengc naaiv domh nzaangc. Gong-Zoh 19 zaang 21 yiemc. Naaiv deix sic cuotv liuz, Baulo dingc hnyouv jiex Maa^si^ndo^nie Deic-Bung caux Aa^kaa^yaa Saengv aengx mingh taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh gorngv, Mingh liuz Ye^lu^saa^lem, yie yaac oix zuqc mingh mangc Lomaa Zingh. Gong-Zoh 19 zaang 22 yiemc. Ninh paaiv i dauh ninh nyei borng-buoz mienh, Ti^mo^tai caux E^laa^tatv, mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung ndaangc. Ninh ganh aengx yiem hnoi baav Esie Saengv wuov. Gong-Zoh 19 zaang 23 yiemc. Wuov zanc laaix Yesu nyei jauv, E^fe^so Zingh cuotv domh sic. Gong-Zoh 19 zaang 24 yiemc. Maaih dauh nyaanh zaangc mbuox heuc Nde^metv^li^atc. Ninh longc nyaanh daav Aan^te^metv miuc-biauv dorn. Hnangv naaiv zoux bun yietc zungv nyaanh zaangc zornc duqv dauh dauh camv. Gong-Zoh 19 zaang 25 yiemc. Nde^metv^li^atc heuc yietc zungv nyaanh zaangc caux bangc naaiv nyungc saeng-eix duqv nyaanh nyei mienh daaih zunv gorngv mbuox ninh mbuo, Gorx-youz aah! Meih mbuo hiuv duqv mbuo kuh yiem kuh nyanc se weic naaiv nyungc gong. Gong-Zoh 19 zaang 26 yiemc. Meih mbuo duqv buatc yaac duqv haiz wuov dauh lov, Baulo, hnangv haaix nor zoux. Ninh maiv daan yiem E^fe^so Zingh zoux hnangv. Ninh mingh aav lamh gormx Esie Saengv nduov mienh camv haic guangc loz-jauv mi'aqv. Ninh gorngv, Mienh nyei buoz zoux daaih nyei ga'naaiv se maiv zeiz zienh. Gong-Zoh 19 zaang 27 yiemc. Hnangv naaiv, maiv daan kungx mbuo nyei saeng-eix ndortv hnangv. Gamh nziex mienh mangc piex Aan^te^metv zienh nyeiz nyei biauv. Esie Saengv caux lungh ndiev mienh zaangc naaiv dauh Aan^te^metv zienh nyeiz nyei njang-laangc yaac zuqc ndortv nzengc aqv. Gong-Zoh 19 zaang 28 yiemc. Zuangx mienh haiz naaiv deix waac ninh mbuo gengh qiex jiez haic, nauc jienv gorngv, E^fe E^fe^so Mienh nyei Aa^te^mitv Zienh zoux hlo. Gong-Zoh 19 zaang 29 yiemc. Maiv lauh yietc norm zingh lunc nzengc. Ninh mbuo ziouc nyau jienv mbienx Baulo daaih wuov deix Maa^si^ndo^nie Mienh, Gaa^atc caux Aa^litv^taa^katv ziangh guanh nyei lomh-lomh nyei tiux bieqc ninh mbuo nyei nziaauc ciangv. Gong-Zoh 19 zaang 30 yiemc. Baulo ganh yaac oix mingh zuangx mienh nyei nza'hmien wuov, mv baac sienx Yesu nyei mienh maiv bun ninh mingh. Gong-Zoh 19 zaang 31 yiemc. Maaih deix Esie Saengv nyei domh jien zoux Baulo nyei doic, bun waac mingh tov ninh maiv dungx bieqc a'nziaauc ciangv. Gong-Zoh 19 zaang 32 yiemc. Gapv zunv nyei mienh ceuv-ceuv nauc-nauc nyei, maaih deix heuc naaiv, maaih deix heuc wuov. Mienh gauh camv jiex zungv maiv hiuv duqv ninh mbuo weic haaix diuc gapv zunv yiem naaic. Gong-Zoh 19 zaang 33 yiemc. Yiutai Mienh fongv Aa^lekv^saan^nde cuotv wuov ndaangc maengx, aengx maaih deix mbuox ninh hnangv haaix nor gorngv. Aa^lekv^saan^nde ziouc huangx buoz oix jaiv sin mbuox zuangx mienh. Gong-Zoh 19 zaang 34 yiemc. Mv baac mienh zieqv duqv ninh se Yiutai Mienh ziouc dongh dangh nauc-nauc nyei heuc leih maiv go i norm ziangh hoc. Ninh mbuo heuc jienv gorngv, E^fe^so Mienh nyei Aa^te^mitv Zienh zoux hlo. Gong-Zoh 19 zaang 35 yiemc. Zoux gau, maaih dauh E^fe^so Zingh nyei jien cuotv daaih baav ninh mbuo sekv mingh aengx gorngv mbuox ninh mbuo, E^fe^so Zingh nyei mienh aac, haaix dauh yaac hiuv duqv mbuo E^fe^so Mienh goux Aa^te^mitv Zienh nyeiz caux yiem lungh ndortv daaih nyei la'bieiv-fangx maiv zeiz? Gong-Zoh 19 zaang 36 yiemc. Maiv maaih haaix dauh haih gorngv maiv zeiz. Hnangv naaic, meih mbuo gunv bungx hnyouv, maiv dungx ceux aqv. Gong-Zoh 19 zaang 37 yiemc. Meih mbuo dorh naaiv deix mienh daaih naaiv, ninh mbuo maiv nimc miuc-biauv nyei haaix nyungc ga'naaiv, yaac maiv gorngv doqc mbuo nyei zienh nyeiz. Gong-Zoh 19 zaang 38 yiemc. Se gorngv Nde^metv^le^atc caux ninh juangc gong nyei zaangc mienh maaih sic oix gox haaix dauh, mbuo maaih mbenc sic nyei hnoi yaac maaih dunx sic jien tengx dunx. Ninh mbuo haih mingh wuov gox duqv nyei. Gong-Zoh 19 zaang 39 yiemc. Se gorngv meih mbuo aengx maaih haaix nyungc sic, oix zuqc zuov taux koi domh zuangx nyei mbenc sic wuic, ziouc haih mingh wuov gorngv. Gong-Zoh 19 zaang 40 yiemc. Gamh nziex ih hnoi cuotv nyei sic, hungh jaa zungv oix gox mv bei, weic zuqc mbuo liemh maiv maaih dorngx jaiv ih hnoi ceux lunc zingh naaiv deix sic. Gong-Zoh 19 zaang 41 yiemc. Gorngv baac ninh ziouc heuc zuangx mienh nzuonx nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Gong-Zoh sou 19 zaang mbuo doqc nzengc jiex mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh guangc zuiz, tov Tin-Hungh dorh jauv bun mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc nyei mienh yiem naaiv. Bun mbuo hoqc nyei, hnamv nyei, gorngv nyei nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, bun mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Singx Lingh zoux mbuo nyei cing-nzengc fin-saeng, haih koi nqoi mbuo hnyouv gaengh, koi nqoi mbuo m'zing, koi nqoi mbuo m'normh, koi nqoi mbuo nzuih, bun mbuo mangc duqv buatc, muangx duqv haiz, gorngv duqv zuqc, yaac haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv se yiem Singx Lingh daaih. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mienh muoz doic lomh nzoih caux yie juangc jienv hoqc sou hoqc nzaangc yiem naaiv, bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv bieqc hnyouv, juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh, juangc jienv zipv Ziouv nyei wuonh zaang. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc liuz naaiv buonv sou, bun mbuo nyei lingh wuonh maaih qaqv henv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv mienh muoz doic, mbuo aengx duqv juangc jienv gapv jienv hnyouv gapv jienv za'eix, juangc jienv caux Ziouv gorngv waac oc. Hoqc Ging-Sou yiem naaiv Gong-Zoh sou 19 zaang, mbuo se hoqc nzengc njiec mbuo naaiv. Yaac mienh muoz doic, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic kangv Gong-Zoh sou 20 zaang oc mienh muoz doic. Laengz zingh haic Ziouv, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv naaiv hoqc sou hoqc nzaangc, bun mbuo hoqc liuz haih bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Singx Lingh zoux mbuo cing-nzengc fin-saeng, bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo gorngv taux haaix, haiz taux haaix, bieqc hnyouv taux haaix. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix cong-mengh, ceix wuonh zaang. Singx Lingh buangv mouz daaih mienh hnyouv, mienh muoz doic. Mienh muoz doic, ginv longc zuqc deix oc. Ginv longc zuqc deix. Haaix joux doqc daaih maiv junh, doqc maiv jauv, yaac tov Tin-Hungh guangc zuiz. Ginv longc zuqc deix. Mbuo hiuv nyei oc, se mbuo maaih nduqc dauh wuov fin-saeng, se dongh Singx Lingh, nduqc dauh Ziouv oc. Ih hnoi naaiv mbuo se gapv jienv wuov ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac jiu tong nyei naaiv, mienh muoz doic aac. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn bun mienh muoz doic mbuo, mv dungx la'kuqv zatv like, share camv deix oc. Zatv share cuotv mingh bun ninh mbuo. Hnangv yie gorngv mv zeiz caux yie zoux guanh fai caux meih mbuo zoux guanh zoux doic deix, bun wuov maaih ziangh hoc haih duqv caux mbuo juangc jienv jiu tong naaiv, aengx zatv subscribe caux jienv mienh muoz doic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn mbuo yietc zungv, bun haaix dauh haiz liuz naaiv Ging-Sou waac yaac bun naaiv deix Ging-Sou waac haih orn duqv ninh mbuo hnyouv, haih zorqv duqv cuotv ninh mbuo you-nzauh, zorqv duqv cuotv ninh mbuo naanc zingh. Tin-Hungh caux mbuo yietc zungv dongh yiem mienh muoz doic. Nqa'haav laai naaiv yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbuo naaiv, yie buangh meih mbuo yiem da'nyeic hnoi oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv, bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx, maaih noic diev, se wuonv Tin-Hungh nza'hmien, dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv norm ziangh hoc naaiv yie buangh meih mbuo nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh.